on positsioonis. Mina ka. Keskelt tuli granaat. Üks on teise... Ja teisel korral... Kaks teise... Kumps vaata ette, et nad siin teised korrusid maha end tõmba. Üks maast teise... Proovi sobis sinna, tõmbes maha. Kaks teisel korrus on. Minu juures on üks siin. Pea tänava, üks pea kuradi ma treppidel. Vaatan. Pea treppidel, paremat kätt veel väheke. Ei ole kuna. Tõmbes tagasi. Kumpis minu oma koha peale siis vast? Teisel korrus oli sinna, vist. Jah. Siin pead reppidel kuskil. Smoke laseb teisel korrusel. Teavad, et ma olen siin arvestanud sellega. Jaa, pead reppil. Teisel korrusel üks maas. Pead reppilt jooks seal. Üks maas. Selja tagant saan kuskil. Kes, keegi lasi mind või? Siin minu obi juures obis jooksis. Obis on. Kus kohast läbi sai? Garaasist! Siin taga, minu juures on... Üks on maas, lase sinna elektrikapi juures, on kõik kolm tüüpi neil, revivib. Veel, see kaks tüüpi üks välja, üks läheb obisse. Kolmas korrus ka. Tulevad siit minu juures tulevad. Treppi all juba. Nägin. Siit minu garaasi. Katsata kohta. Ütle kui nad hakkad veel läbi. Jooksid tagasi siit. Tagant tulid läbi. Maha, obis ei ole. Mind tõmmeti maha garaasist. Kumps? Maad. Leimorid tagasi. Okei. Trepist või siit garaasist minu juurest. Teise korrus. Microphone disabled. Microphone smoke. Üks bassein. Või purska. Vasakult treppide pealt kaks tüüpi. Üks maas. Minu üks on veel. Üks on vasak pealt. Vasak pealeti võtta. Minu juures tuleb üks, kaks tüüpi. Tõmbesi maha. Üks on vist veel. Vasak on pealeti võtta, kaks. Nad on siin taga. Oot. Fuck, mind võeti ka maha. Fuck, mind ta taga. Ja jälgi sinna siin, ma spawnin sinu peal kohe. Paremalt maas üks. Üks tuleb altsid. Kus kohas? Pea uks... Pea treppi peal! Pea trepp! Kaarikas selle taga... Maas! Ikka pea trepp! Nüüd läks vasaku. Maas! Ah, üks veel! Pea treppi peal, kaks tükki maas! Spawning ruveri peal. Nii, kohad sisse kiiresti. Keske on parem trepp. Microphone disabled. Microphone. Ammat oleks varsti vähem. Kolm kest alles. Peab vast ära kes. Ärge ronige siia või.
Kyllä se relvi lapsi. Kaks tykki on seal selle murska võrs. Purska võrst lastakse mingi. Üks sai sisse natuke. Tõra ma lähen, või mitte arvata kui ma lähen keskelt, siis viivad mõtta. Ei lähe mine, ole paigal. Kui tahad väga midagi riskantsid teha tuumule moona. Ole, ole. Maas. Üks veel vast. Maas. Maas. Minu juurest. Kaks puud, eriti ära. Kas see? Tagasi võtta. Spämmisin, mind asja. Ei vasta. Tõmbisin ühe maha. Üks on seal nurgal. Tõmbisin teisega nukka taga maga. Kaks on purskaja. Minu juures tuleb. Kolm. Spämmi, lasid, lasid. Kaks purskaja. Tõmbisin ühe maha. Üks veel. Rana, maas. Surnud, elektrik. Maas, kolm maas. Vaada, olga, vaada. C4 hobis, C4 hobis. Maas, vahet ei ole. Rünnake peale kiiresti. Vaata, kes te selle tagad. Valle. Kaks hüppavad alle. Kummi tagad maad. Microphone disabled. Microphone functional. Kaks maas. Gruber, vaata garaaž. Ma ei saa, siin on Gleimor ees. Keegi vaadake paremalt poolt, keegi vaadake teist paremalt poolt all. Putsi, ilus ise. Pole hullu, pole hullu. See on Gleimor. Mis nüüd saab selle pärast, et ma tahan vasakult minna, ma oska paremalt minna. Kas see ümber ringi siis, noh, lihtne. Te vaatage, kumb see tule minuga? See pärast, et... No vahepeal vaatame, et nad teile peale ei jookseks lihtsalt, no tulge siis siia poole lihtne. Kui üle suits on, pange keskele suits. Kumbs? Jääd üks tüüd. Keskele vasakul nüüd. Kumbs tuli üle? Tuli siia. Kaks on vasakul. Kaks on vasakul siin. Nendel esimese ja teised kolmandel ille peale vahel. Ta on seal kuradi selle prügi kaks. Maas, maas, ta maas, ta maas. Ta maas, keskelt saan, keskelt tulist. Mind lasti vasakult keskelt, lille põtta. Keskelt maad. Kalikas, pani minu juurde, kumb sõra minu juurde tule? Kalikas, me läheme selle tagant neile. Lille võti peal, keskel on maas, keskel maas. Kalikas, läheme koos. Kumb sõra tuleb? Microphone functional. Arvesta, et C4 ja Gleimorid on obis. Rannad enne mõtta. Üleval, üks on üleval kohe siin trepi ees. Ma tean, viskame granaad obisse. Jah, liigub üks akende juurde teie peal, üle. Üks on... Minu... Kalikas, saa taga. Üks on siit. Tuleb see samasse paremale poole trepi juurde. Mind tõmmati maha, kaks tükki on siin vasakul. Veel on siin. Ja üks läks... Kalle spooli minu peal. Oleme. Üks on seal leti taga. Võtsin ära ühe seal. Kurvar vaata, et sa vasakult flänki ei saa. Üks maas. Üks maas. Leti taga kaks. Viskin granaad, kaks. Üks maas, leti taga, fuck, Gleim. Leti taga, üks maas. Ikka veel, leti.
Lätid ära, jah? Kaks tükki lätid ära, kolm tükki lätid ära. Lätid aga maas või? Näe, spawn treenisid. Ja nüüd on kaks, kolm on lobi ümber. Ma maas. Kruumel on turvaline, kui sa saad. Okei. Ma saan kivist juba. Ah, ma sain ka. Eks sa priva. Ikka leti taga. Ma proovin leti saa saada. Poonis! Leti tagant üks maas. Enda alguse tagant. Otse eest. Kaks tüüpi. Kumps üks tuleb veel siin. Üks, kolm tükki maas. Tee nobi. Tee hobi. Putsi Claymore! Tee... Jooks eemale, jooks eemale. Tee hobi, me võtame spawni kinni. Spawn rape. Kata, mingi keegi katke välja. Üks hüppas jah. No, mul on hea spawn. Ma olen nüüd paremale, siin teise korruse peale. Jah. Ei, sa oled priib. Okei. Mis? No minu, meie räägime enda poolest. Jah, priibis. Jah, sorry, ma ei pealt. Vabandus. Vahel. Ma ei saa, mul on kolm. Mul Claymore ei tule. Vaata teist korrus, Kalle. Sealt. Koha peal. Siin pole praegu puhast. Kumps pane üks välja vaata sinna. Teisel korrus on üks. Ma ei lähe teisel korrus ka läinud. Treppi peal, siis on vaal teisel korrusel ka taga. Leimor, sille tagant. Keegi sille tagant. Minu juures kõsid samas. Aga... Vaidu tuleb vasakult, kolm vasak. Mis see maa üritan? Kaalikas. Kumps tule, anna mulle. Keegi antab mulle amma. Võtke positsioonid sisse. Minu juures on vist juhus. Üks vasak treb. Mine vaali vasakule. Riitelu koha peal. Kaks vasak treb. Kolm vasak treb. Mina olen positsioonis. Ma olen. Üks on put. Kaks put. Pussi juures kaks. Üks vasat treb. Üks vasat. Türa nad teavad, et nad saavad vasta mind siit. Purska juures. Purska juures. Purska võrs maas üks. Revivis. Kaks tükki purska võrs. Tuli üks. Ta ei tea, kus ma olen. Ole pikkale maas, nad ei teata. Siin oleme. Putsi! Selja taga oli sul, kuidas ta ei saanud teada, et sa siin oled? Oli kumps. Selja taga. Tule lähemale. Natsa, tuli kõik. Tuli selja tagasi. Keskmine trepp, Kallik saitumise kohta võib tüheks teha. Mis asja? Aitumise parem pool tüheks teha, siin on üks maas. Paremine tagum vahe. Paremalt see väike vahe, mis tuleb see taha.
Üks tõmbas maha mind, nad on siin tagumises vahes. Kaks tükki. Üks on parem. Ei ole näe, see tagumises vahes on kaugemal. On küll, on küll, on küll. Kaks tükki on siin, üks sinu juures. Karikas, siin on kaks tüüpi. Kaks tüüpi on seal. Lasi jalgi, lasi jalgi, pani kleimari sinna. Nad on seal kõik vasakul. Üks mingi obisse kõigest kaitsuma. Kumps läheb? Tulevad iga. Kõik neid tükki tuleb ühes kohas. Mis maas? Kaks maas. Võtke positsioonid siis. Põin hobi ette kleimari. Vaadake letida. Üks on paremeti. Maak. Üks on siin samas kumps üleval. Kallikas ta kohe näeb sind. Ta on siin üleval kõttidega. Maas! Ilus, revivi. Kumps on revivi, ma kruvi. Kumps... hakkake peale seda. Ma olen teisele korrusele. Teisele korrusele, garaasi ees on tüüp. Siin sama saab. Üks jooks trepist. Elektrik. Kummide taga. Kummid. Mind tõmmeti maha. Kaks kummid. Kumps, tule tagasi. Vahet ei ole, mine kumps, mine. Kummid. Kummide taga. Ikka kummid. Elektrik ilmi taga ka. Tule sinu juurde. Microphone disabled. Microphone functional. Paremalt. Maas. Vasakult maas. Paremalt ikka üks. Paremalt ikka veel üks. Kalb. Ma olen alles juba all. Esiku muud, ma olen nende. Nii, ma olen ole. Jõugus ennem kempis. Maas. Püssi ees ennem kempis. Okei. Mine maie sisse. Jah, oled maal juba. Neid minu juures. Vole ette vaatikus. Ma olen keskel. Jah, fuck, lasi mind maa. Läks sisse täna. Tuleb alla seal. Uksest, väiksest uksest paremalt. Kaks tüüpi maas, kaks tüüpi. Ai, kutsi, kus see kolmas oli? Paremalt kaks tüüpi maha meil. Keskelt. Pea oks. Kumps liigedes? Kohal. Ole paigas. Kata. Kumps ikka. Riit. Kumps minu peal üks ei ole. Kleimur. Karikas. Viitor ees. Siin on väljas üks, minu kõrval. Üks. Maas üks objekti, üks veel siin, kus on kohvrit, seal on veel üks tüüp.
Maas. Tõmbasin maa. Osa. Spoonis. Ma olen obi käime. Ma olen leid. Türa Claymore, kumps tule spoon? Spoon kinni kohe. Nad tulevad väljast. Nad siis tüdurik. Kõik hüppavad välja. Üks hüppas alla. Üks hüppas õue. Ma võtan trepid. Teine hüppas õue. Pea ukse peal. Maas. Minu juurest siit vasakult, Priit sinu juurde. Et jõudsid läbi, üks tuleb obisse.